Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь куд-ог иворъёсмы сярысь вакчияк. Удмурт Элькун гурт возёсъёсын фермаос пуктыны туэ 300 миллион манет висъяз. Ар пумозь 44 гид ужаны кутскыны кулэ. Выль ферма усьтӥзы Грах ёросысь «Родина» возёсын но. Элькунысьтымы анай-атайтэк будӥсь 100 пала пиналъёс одӥг нуналлы арми улонэ вуылӥзы. Соос «Тропа испытаний» нимо ӵошатсконэ пыриськизы. Сьӧлта ёросысь Узи гуртысь черклы туэ 190 ар тырме. Юбилей лыдпусэзлы со ӧжыт гинэ выльмыны ӧз вутты. Отын ог дасо аръёсы ни лэсьтон-тупатъян ужъёс мыно. Экономикая «Бизнес-мост Удмуртии» калык куспо форум пайдаё ортчиз. Со улсын трос кенешонъёс, презентациос радъяськизы. Валче ужан сярысь тупанкылъёс гожтэмын. Форумлы умой дунъет сётӥз Элькун кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев министерствоослэн но ведомствоослэн сяме пыӵам кенешоназы. Экономикая «Бизнес-мост Удмуртии» нимо форум туэ куинетӥзэ ортчиз ни. Нырысетӥоссэ радъяку осконтэм мылкыдъёс вал ке, туннэ меӵак вераны луэ: таӵе ужрадъёс асьмелы вормымон, шуиз Элькун кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев. Форум ньыль нунал кыстӥськиз. Отчы пыриськизы Франциысь, Китайысь, Бахрейнысь, Венгриысь, Белоруссиысь, озьы ик Россия улосъёсысь ужбергатӥсьёс. Форум радын сизьым площадка ужаз. Та уже пыриськемъёс ас синмынызы адӟизы, кыӵе луонлыкъёс вань шаерамы ужбергатонэз азинтыны. Валче ужан сярысь выль тупанкылъёс кылдӥзы. Элькунлэн тӧроез ужпум пуктӥз 2020-тӥ арлы йӧл кысконэз 1 миллион тоннаозь вуттыны. Туэ укмыс толэзь ӵоже шаерысьтымы гурт возёсъёсын 500 сюрс тонна пала ваньбур люкамын. Сьӧлта ёросын та вакытэ арлы 14 сюрс тонна йӧл кыско. 2020-тӥ арлы 25 сюрсозь йылтыны кулэ. Со ужпумез быдэстыны юрттоз пудо йырзэс будэтэмзы. Али ёросын ньыль выль гид пукто. Сыӵеез ёросын ог 30 ар ӧй вал ни. Перспектива луиз со тани сыӵе программа, потом миллион, значит, вань возможность, ведь соос тани али лэсьтӥськозы, хотя и, допустим, уксё пока басьто переработкалэсь, но переработка тоже адӟе, значит, вань перспектива, выльысь, что в виде субсидий соослы берытскоз уксёзы. Удмурт Элькун гурт возёсъёсын ферма пуктыны туэ 300 миллион манет висъяз. Ар пумозь 44 гид пуктэмын но ужаны кутскыны кулэ. 14-ез выльдӥськоз но тупатӥськоз. Вуоно аре но юрттэт гуртоослы одно ик висъяськоз, оскыто Элькунысь гурт возёсъя но сиён-юон поттонъя министерствоын. Выль гид туэ усьтӥзы Грах ёросысь «Родина» возёсын но. Скал тросгес йӧл мед сётоз шуыса, котькуд чыры-пыры воштӥськонъёсты но чаклано яке палэнтоно луэ, верало Грах ёросысь «Родина» возёсын ужасьёс. Гужем ӵоже пудоез бускель гуртэ выжтон озьы ик йӧл вылын шӧдӥськыны быгатэ. Милям раз цеховой система бере, каждый гуртысь гуртэ пудоосыз нуллӥськомы, а та сыӵе возможность муркемыр гуртын пудоосыз возьыны одӥг гуртын уже, чтобы микроклимат, микрофлора медаз воштӥськы. Возёсын та вакытлы гидъёссы тырмыт, пудозэс эшшо 100 йырлы йылытыны быгатозы. Али гуртоос бадӟым саклык висъяло ӟечлыко кидыс поттонлы. Грах ёросысь «Родина» эштос нырысетӥосыз Удмурт Элькунысь, кин басьтӥз аслыз «Веста». Озьы нимаське юэз куасьтонъя огет. Нош татын вӧзаз ик вуоно аре интыяськоз ни юэз быръёнъя, тазатонъя огет. Оглом быдэс комплекс быдэстоз валтӥсь ужпум: бусыысь ваем кутсам юэз ас вакытаз ӟечлыко куасьтыса, быръыса интыяны толлы. Выльдӥськонъёслы коньдонэз жаляно ӧвӧл, шуо кивалтӥсьёс. Таиз КЗС, кылсярысь, ог 8 миллион манет тыр усиз. Со сяна мукет гуртын но юэз куасьтонъя огет выльдэмын ни. Азьлоосыз час ӵоже 15-20 тонна ю куасьто ке вал, таиз 30 тоннаозь. Ю нянькалтон вакытэ со ужез медам ӝегаты, ӟечлыко кидысъёсты но арам карыны кулэ ӧвӧл. Умой кидыс поттыны, чтобы скоростез медаз быры, бадӟым энергиез мед луоз. И азьланяз малпаськом рапсэн вырыны, рапс куасьтыны мед луоз. Сушилкамы ӧй вал бере, басьтӥм сушилка, чтоб мед луоз рапс но куасьтыны. «Родина» возёс туала ужан амалъёслы бадӟым саклык висъя, сотэк одӥг но удыс азинскыны уз быгаты, шуо гуртоос. Ӵемысь кӧня ке ужез ог вакытэ лэсьтыны кулэ. Пудо сиён дасяны, гид лэсьтыны, выль техника басьяны, но со дыре ик ӟечлык сярысь вунэтыны уг яра. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Дышетӥсьёслы пуктэм эшшо одӥгзэ юртэз усьтӥзы туннэ Ижкарын. Со куинетӥез ни. Бюджет удысын тыршисьёслы мерлыко ӵектосъя пуктэм корка луэ. 209 квартира пӧлысь ӝыныезлэсь усьтонъёссэ дышетӥсьёслы сётозы. Мукетъёсыз квартираос лулчеберет, тазалыкез утён, спорт удысъёсын тыршисьёслы висъямын. Укмысэз квартира служебной лыдъяськоз. Соосты культурая но туризмъя, тазалыкез утёнъя но дышетонъя министерствоос куспын люкозы. Бюджет удысын ужасьёслы корка пуктыны мукет инты утчало ни. Али 400 пала дышетӥсь черодын сылэ на. Тодады вайто, дышетӥсьёслы юрт проект улсын нырысетӥез корка усьтӥськиз 2012-тӥ арын, нош кыкетӥез кык ар талэсь азьло. Элькунысьтымы анай-атайтэк будӥсь 100 пала пиналъёс одӥг нуналлы армие улонэ вуылӥзы. Соос «Тропа испытаний» нимо ӵошатсконэ пыриськизы. Сыӵе ужрад туэ «Призывник» нимо ожгар центрын куинетӥзэ ортчиз. Таяз радэ кужымзэс мертаны укмыс нылпи юртысь пиналъёс люкаськылӥзы. Автоматэз бичан — та пияшъёс понна тужгес кельшымонэз уж. Соос шуо, йыр но ӝоггес малпаськыны кутске, киос но умойгес ужало. Нош ваньмыз ӟеч пӧрмеке, армие эшшо но золгес мынэм потыны кутске. Ну, там как бы тоже надо будет брать автомат, стрелять, подтягиваться. Трос мукет могӟетъёс пыр потоно луозы та пияшъёс нунал ӵоже. Элькунысьтымы анай-атайёстэк кылем 100 пала нылпиос, пӧлазы пиос но, нылъёс но, «Тропа испытаний» ӵошатсконэ люкаськизы. Сыӵе ужрад «Призывник» нимо лагерьын нунал куспын ортче. Наши соревнования военизированные, «Тропа испытаний» мы их назвали, придуманы были нами 3 года назад. И мы стараемся ежегодно теперь держать эту марку и для детей из детских домов республики такие соревнования организовывать. Я думаю, что эти соревнования закаляют ребят, они их организовывают, дают возможность почувствовать себя гражданином. Юрттэ пиналъёслы валаны то, что Родина со самой дуноез, сое кулэ жаляны, сое кулэ яратыны, и дася пиналъёсты служитыны армиын. «Призывник» лагерьын ог-огдэ гажаны, юрттыны но атыкай музъемез утьыны дышето. Берло аръёсы ӵапак та военно-патриотической лагере элькунысьтымы бадӟым классъёсысь но шоръёзо ӧнер сётӥсь дышетсконниосысь пиосты сборъёсы люкалляны кутскизы. Сменаос вить нунал ӵоже кыстӥсько, ваньмыз армиын сямен радлыкъя. Понедельнике заезжают, в пятницу уже кошконо. Вить нуналын соос ми дорын ортчо сизьым предметъя урокъёс: РХБЗ, радиационно-химическая, биологическая защита, военно-медицинская подготовка, общевоинские уставы дышето, также дышетско огневой подготовка, физическая подготовка, тактическая подготовка и строевой подготовка. Котькуд сменалэн кутсконаз но пумаз призывнике вуэмъёс пӧлын юалляськон ортчыто. Нырысетӥ нуналъёсаз 40 процентэз армие ум мынэ шуо ке, службалэн берпуметӥ нуналъёсаз 20 процентэз малпанзэс вошто. Нош со призывник понна бадӟым вормон. Анастасия Тутаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. 40 книга потӥз Удмуртиын туэ ар кутсконысен, 24-ез удмурт кылын. Берло дыре книга поттон удыс лыдпусъёссэ будэтэ, шуиз элькунысь печатья но иворъёсъя агентстволэн кивалтӥсез Алексей Воронцов. Ачиз араз 70 пала выль ужъёс пото. Со сяна, «Удмуртия» издательствоын дышетонъя федерал кун кабетъёслы тупась выль учебникъёсты поттон азьланьтӥське. Таяз арын гинэ вить сыӵе учебникъёс кылдӥзы. Тросэз соос кулэ эскеронъёсты ортчизы ни, мукетъёссэ эскеро на. Удмурт кылэз вӧлмыто удмурт писательёслэн творчествозы пыр. Сюмси черкогуртысь лыдӟиськонниосысь ӧнерчиос ёросысь Удмурт нылкышно кенеш огазеяськонлэн ёзчиосыныз ӵош видеопроект кылдытӥзы. Соос удмурт гожъяськисьёслэсь кылбуръёссэс лыдӟо. Нырысетӥез видеоматериал сӥземын Степан Широбоковлэн творчествоезлы, нош берпуметӥез — нырысетӥ удмурт нылкышно кылбурчилы Ашальчи Окилы. Ужрадэ ог дасо мурт пыриськиз. Кылбуръёс чузъяськизы удмурт но ӟуч кылын. Угось удмурт проектэ пыриськыны мылкыд каризы ӟучъёс но. Озьы удмурт кылын тросгес адями тунсыкъяськыны ӧдъяз, пусъё ӵектосэз кылдытӥсьёс. Сюмси ёросын улӥсьёс кылӟизы Ашальчи Окилэсь кылбурзэ, кыӵе со кылӥське. Мед чузъяськоз со удмурт кылмы, чебер удмурт кылмы, ваньзы мед кылозы, чебер мед дышетозы со кылэз шуыса. Самсоновлэн выжы пушъетъёсыз нимо научно-практической конференция ортчоз 20-тӥ коньывуонэ Пичи Пурга ёросысь Бобья-Уча гуртын. Со улсын вераськон мыноз Самсонов династиысь писательёслэн, удмурт литературалэн но лулчеберетлэн ӝужамазы пытьы кельтэмзы сярысь. Конференциын ёрос школаосысь дышетскисьёс понна пӧртэм ӧръёсъя мастер-классъёс радъяськозы. Кылсярысь, удмурт кылъя но литературая дышетӥсьёслэн секциязы нылпиос тодматскозы удмурт писательёслэн выль потэм книгаосынызы. Тунсыко ортчоз шаертодонъя секция. Татын асьсэлэн ужъёсынызы тодматозы тодмо шаертодосчиосмы Валерий Баймурзин, кудӥз бадӟым уж лэсьтэ ёросамы, ведь кудӥз али куалаез улӟытӥз шуыны луоз, вот со уженыз со тодматоз. Озьы ик Зайцева Раиса Ильинична, Норъя школаысь дышетӥсь, со быдэс арзэ мылысь-кыдысь пыриськиз проектэ, «К истокам Воршуда новый взгляд» шуыса нимаське, со вот со проектын ужамзэ со та конференциын тоже усьтыны быгатоз. Сьӧлта ёросысь Узи гуртысь черклы туэ 190 ар тырме. Со юбилей лыдпусозяз ӧжыт гинэ выльмыны ӧз вутты, отын ог дасо аръёс ӵоже ини лэсьтон-тупатъян ужъёс мыно. Кыӵе али тусыз храмлэн, адӟе Светлана Добрякова. Сьӧлта ёросысь Узи гуртысь черк 1940-тӥ арын ужамысь дугдӥз. Со дырысен кутскизы вӧсяськон интыез быдтон, куашкатон учыръёс. Сое юри ӧз куашкатэ, сое Советы Союз вакытэ улон-бырон калэ вуттӥз. Татын и склад, и колхозный склад, и склад удобрений но вал, склад запчастей. Татын водонапорной башня но сылэ вал. Та алтарь местаын вал мастерская трактор ремонтъя. Прямо татчы тракторъёсты загонять каро вал, ремонтировать каро вал. Бӧрысь черкез чылкак аналтӥзы. Липет вылаз но писпуос будыны ӧдъязы. Со туннэ но гуртлэсь туссэ мӧзмыт карыса сылысал. Пиналъёслы но озьы ик азьвыл туспуктэмъёсты возьматысалзы, калык ӧй ӝутскысал ке. 2007-тӥ арын черкез выльдыны басьтӥськизы. Церковь построена на средства крестьянина Ивана Торбеева, ну и с помощью прихожан. И вот это ребятам тоже, когда рассказываешь, что были такие люди, кто, не жалея денег, построили такую красоту, действительно жемчужину нашего Сибирского тракта. Паймонэз ӧвӧл, даурлэсь трос дыр ортчыса но шедиз сыӵе адями. Куашкан калэ вуэм черкез выльдыны басьтӥськиз Узиын вордӥськем но али палэнын улӥсь адями Леонид Лебедев. Соку сямен ик юрттӥзы прихожанъёс но, черклэсь цокользэ дэмен сузязы, тупатъязы. Борддоръёс вылысь гужам росписез туспуктыса кельтӥзы. Суредъёсты выльысь азьвыл тусынызы ик быдэстозы. Уж кагазъёсъя черклы туэ 190 ар тырме. Ӧжыт гинэ ӧз вуы со юбилейозяз. Но шумпоттэ ни соин, быдӟым нуналъёсы татын службаос ортчыло ини. Мӧзмись гурт кадь кыӵе ке вал. А вот малпасько, мон уг адӟы ни, оло, сое ку лэсьтозы, адӟи на ик. Туж чебер, как невеста таре сылэ со, довольная. Пушкыз но туж чебер. Ну, чуть-чуть не доделано ещё, но лыктозы, шуизы. Нош сылысал та черк кытын ке но мукет бадӟым карын. Одӥг учыр ӧй луысал ке. Гуртысь сюресчи шутэтскыны пырем. Со кыӵе ке но каре черклэсь проектсэ нуэ вылэм. Узиос сое сюдӥллям, секталлям но уж кагазэ уксёен басьтӥллям. Озьы Кузё-Инмарлэн инме ӝутсконэзлы сӥзем храм Узиын кык даур пала сылэ. Светлана Добрякова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ понна та берпуметӥез ивортонмы. Выльёсыныз адӟытонмы потоз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.